cyffyrddiad cyntaf gwych gan Harry Franklin, ond tackle, wel, o'n i'n meddwl bod hi'n tackle dda. A mae Pen-y-bont yn protestio. Sean MacDonald oedd ar drosedd. A mae'n gerdyn melyn cynta'r gêm. Firth yn oedi, yna'n hir. Mewn i safle'r cefnwr. A mae'n y dynnu ar Harry Franklin ac unwaith eto. A mae'n Sean MacDonald sydd wedi derbyn cerdyn melyn yn barod. Oedd hi'n frwydr corfforol rhwng y ddau. Mae Cei Connah am gerdyn coch. Maen nhw'n amgylchynu'r dyfarnwr. A Neil Gibson sy'n mynd i dderbyn pryd o dafod gan Hugh Jones. A cerdyn melyn, a chi'n gallu gweld ymateb Neil Gibson. A mae dal i protestio am y penderfyniad yna. A mae'r ail gerdyn melyn yn cael ei ddangos. A mae hwn yn mynd i droi yn goch. I ni dim ond wedi chwarae 2 munud ar 10 yma. A mae Neil Gibson, rheolwr Cei Connah, yn cael ei ddanfon o'r maes am y protestiadau. Davies, reit lawr yn y gornel. Ceisio gael cic gornel, ond y bêl ar dir y byw, a maen nhw wedi gweithio'n dda. Ac ergyd! Nerthol ychydig dros y bar gan Callum Bratley. Digon o egni tu ôl iddi, ond yn codi trwy'r amser dros y bar. Y 3 yn y cefn yn amlwg. Nash Disney a Kai Edwards. Declan Poole ar un ochr, Ryan Harrington ar y llall. A dyma Poole, ar ôl ysgellwr ar y dde. Kenny yn y canol, Poole yn mynd i hunan. Tynnu'r bêl nôl! O, mae'n arbediad da gan Archie Matthews. Y cyfle'n dod i Kenny. Ond rhediad pwrpasol cryf gan Declan Poole yn creu y cyfle. Yn gweithio diffygoliau. Mae hon yn gêm dda. A dyma'r seren hyd yn hyn. Franklin! Franklin! Y bêl yn gwyro allan am gic gornel. Wel, Harry Franklin yn creu y cyfle i'w hun, yn torri tu fewn. Ac ar ei drod chwith yn ergydion nerthol. Ond y bêl yn tasgu allan am gic gornel pellach i Cei Connah. Kirkhoff yn mynnu'r bêl. Nôl at Miles Davies, mae'n edrych i fyny. Neb ar gael yn y canol hyd yn hyn. Elliot Richards. Richards. O, mae'n groesiad da! Bêl yn rhydd! A Lewis Webb, bêl yn adlamu. Ydy wedi croesi'r linell. Os yna lawio, wel, dim byd yn cael ei dyfarnu. Y cyfle gorau i Pen-y-bont yn y gêm. Pen-y-bont yn methu manteisio a'r sgôr yn parhau. Pen-y-bont dim, Cei Connah dim. Little yn troi, Henry Jones ar gael. Jones yn disgwyl yr hediad gan Mark Little, y bas o'i flanau, ond mae'n parhau i fynd Mark Little. Little, heibio i Disney, yn tynnu'r bêl yn ôl, a Ryan Reynolds i ergyd, yn cael ei gwyro allan. A cyfle arall i Pen-y-bont yn diflannu, y gwaith caib ar haw gan Mark Little, a Ryan Reynolds bron yn rhwydo'i drydydd gôl o'r tymor. Rhyddid y stadiwm allan ar yr asgell dde. Mae'n croesi mewn! A pwy arall? Ond Michael Wilde yn 20 o'd yn penio heibio i Archie Matthews ac yn sicrhau'r pwyntiau llawn i Cei Connah yn y gêm ola cyn yr hollt. Maen nhw'n mynd i ennill y pwyntiau llawn yma yn Pen-y-bont. Wel, bydd Cei Connah yn hapus i redig y cloc na lawr. Maen nhw wedi cael y gôl holl bwysig. Franklin. At Wilde. Os na ail iddo fe? O, oedd hi ar y linell yn wirthiol gan Billy Bosch. O, Michael Wilde am gyfle i selio'r fuddigoliaeth a'i ail o'r noson. Oedd y bêl heibio i Matthews. Ond y bêl yn cael ei glirio. Mae yna 7 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd noson. A mae yna drosedd fan hyn. A mae'n gerdyn melyn. A hynny i Declan Poole. Davies yn edrych yn rhy agos at Firth. O, Firth yn neud môr am mynydd wrth ddyrnu'r bêl yn glir. A Miles Davies. O, mae'n y chwaraewyr yn tyrru tuag at Miles Davies. Oedd y dacl yn un hwyr.
Mi fydd hi yn gerdyn. Harry Franklin sydd ar lawr, ond chwaraewyr Cei Connah ddim yn helpu pethau wrth rithro draw. Melin i Miles Davies am y drosedd. Mae Hugh Jones yn cerdded ar draws, a Declan Poole yn gweld ail gerdyn Melin, a coch i Poole. Wel, fe ddechreuodd y noson gyda protestiadau a penderfyniadau dadleuol, a mae'r gêm yn gorffen gyda penderfyniad dadleuol arall. Little tu ôl yr amddiffyn, mae'n mynd i'r llawr, ac mae yna drosedd yn cael ei dyfarnu, a mae Hugh Jones yn penderfynu i bod i ymyl y cwrt cosbi. Wel, o'n i'n meddwl i bod i yn y cwrt cosbi, mae rhaid i fi gyfadde, a mae yna brotestiadau mawr ar yr ystlys, a i chi'n gallu gweld pam yr eiliadau ola. Owen yn tyrannu'r bêl mewn, mae'r bêl yn tasgu allan, mae Miles Davies yn casglu, mae pawb arall yn y cwrt cosbi, mae Davies yn mynd i hun, mae'r ergyd yn isel, mae'n torri'n garedig, nôl mae'n dod at y canol, Penny-ar allan, Raffel! Ar arbediad yn un rhyfeddol gan Andy Firth. Raffel yn troi ar ei drod dde, yr ergyd yn hedfan tuag at y rwyd, ond Andy Firth yn hedfan i'w chwith ac yn cadw Cei Connah ar y blaen.